Mufambisi wa khamphani u na nkoka eka ku yisa bindzu emahlweni. Tanihi mufambisi, u fanele ku twisisa ntirho wa wena na ku va na vutihlamuleri. Ku na milawu leyi nga vekiwa yo lawula matirhelo ya mabindzu leyi u faneleke ku yi landzelela. Vafambisi i vanhu lava tirhaka hi nawu na ku hlayisa vito ra khamphani. Va fanele ku tirha hi vukheta na matikhomele lawa ya faneleke vufambisi. Ku tirha hi nawu swa pfuna loko wo tshika u lava ku teka swiboho swo karhi tanihi mufambisi wa khamphani. Tanihi mufambisi, u fanele ku tivisa bodo ya khamphani hi ku hatlisa loko ku tshuka ku ve na vuxokoxoko bya nkoka lebyi khumbaka khamphani. Handle ka loko ku ve vuxokoxoko lebyi bya tiveka eka vanhu kumbe u tibohile hi nawu leswaku mhaka ya kona ya xihundla. Ntirho wun'wana wa nkoka eka mufambisi i ku humesa xiyimo xa timali no hakela swibalo hi nkarhi lowu nga vekiwa. Nakambe i vutihlamuleri bya wena ku tiyisisa leswaku vuxokoxoko bya khamphani ya n'wina byi tshamisekile. Tsundzuka leswaku swiviko swa khamphani swi fanele ku hangalasiwa eka maphephahungu na leswaku ku na ndziho loko u hlwela ku hakela swibalo. Vufambisi bya khensiwa loko khamphani yi tirha kahle, kasi nakambe va fanele ku byarha vutihlamuleri loko swilo swi nga fambi. Va na vutihlamuleri bya ku wa ka khamphani kumbe ku onhakeriwa hikokwalaho ka loko va tsandzeka ku endla ntirho wa vona. Nakambe va fanele ku byarha vutihlamuleri loko va teka swiboho leswi nga riki enawini. Vafambisi va ta vekiwa nandzu loko va pfumelela ku humesiwa ka swiviko swa timali leswi nga riki swa ntiyiso. Vutihlamuleri lebyi byi le ka nawu wa Section 77 lowu vulaka leswaku mufambisi u ta tihlamulela eka ku onhakeriwa ka khamphani loko ku nga vanga hi ku tsandzeka ka yena eka ku endla ntirho. Ku ka u nga tirhi hi nawu kumbe mufambisi loko a tsandzeka ku endla ntirho wa yena swi na khombo na switandzhaku swo tika ku fana na ku lahlekeriwa hi ntirho kumbe ku wa ka khamphani.